Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini sekarang saya berada di acara hajatannya Mas Brewog Audio. Ini di kawasan Jabung sekarang lur. Ini Brewog rupanya kangen ke Malang terus. Sekarang pakai 12 subwoofer ya lur, full planar, terus linarnya pakai 8. Udah satu inya lur, mendekat lur. Nah, yang punya hajatan ada di sini lur. Terus operatornya juga ada di sana. Itu Mas Brinya ada di sana lur. Ya mendekat lur ya. Nah, Mas Brinya di sini loh. Ini masih mau masang bim ya lur, kalau nggak salah ini. Mau warning lur. Ini tadi katanya masih barusan mengganti speaker ya lur. Gak tahu kenapa, jebol lagi mungkin. Dan ini kayaknya bimnya pakai 3 lur. Untuk parletnya pakai 1, 2, 3, 4, 8 ya lur. Terus yang 4 belum dipasang, yang 2 di sini, yang 2 di sana. Ternyata bimnya ada 4 lur ya. Di atas sana ternyata, nggak tahu saya. Itu ditutupin sama terpal di atas sana lur. Di atasnya Mas Kipli.